Tere, minu nimi on Denis, ma olen meisterjooksur. Ma olen sündinud siin Tallinnast palju aastat tagasi. Mina hakkasin õppida eesti keelt peale kooli ja mul on palju sõbrad eestlased. Sellepärast ja nüüd ma räägin natukene paremini eesti keelt. Kui ma töötan, siis ma räägin eestlasega klientidega eesti keeles ja kui minu ei saa aru või neid ei saa aru, siis neid, no, me proovisime räägida vene keeles või mingi teise keeles, inglise keeles näiteks. Ja see on väga hea võtte, kui sa alustab rääkida ükskõik kust tööle restoraanis või bussist või taksojuhtiga eesti keeles. See on väga hea võtte, et sa just alustab rääkida. Eestis on väga palju musikaalsed projektid ja lauljad. Ja kuidas teile meeldib mingi laul, siis õppige pähe sõnad ja just laulage koos ja tõlgide. Ja see on, ma arvan, väga hea võite õppida paremini eesti keelt.